Wangalizi watukufu wa hele la Radio Konkoni, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tarehi 28 ya mwezi wa utu mwaha 2023, nderendeleao ne ntswashenda bwana harusi Hadji Mwinyi, kayao hapvwa mdji mtukufu wa Sereheni, yapvesheyao bibi harusi wahe, bawa mrumasa yao kayao hapvwa hamwe mdji mtukufu wa Mwandzambwani. Amma hu hama ndeli monao wandru wazee no wadzadze kayao wende no baliya ye nkoro inu na upvesheya bibi harusi wahao, bawa mrumasaya. Yapvo nge watukufu hama ndeli monao wadzadze watukufu kayao ndo washuhuliha ne ze habari za bwana harusi wahao, Hadji Mwinyi. Ene. Yapvo nge watukufu hama ndeli monao wandru wanashe wa bibi harusi no wadzadze hahe ndo wabaliya ye nkoro ya usiku wa leo yahe ntswashenda wapvesheyao bibi harusi wahao, bawa mrumasaya, mrumasaya afwan, kayao hapvwa hamwe mdji mtukufu wa Mwandzambwani. Amma hu hama ndeli monao. Apvo tsi ndo hali yapvo, ngaridjo enda no etsengelea hau baliya ye nkoro inu, ripveshe bibi harusi wahatru. Aïe. Ça va. Marahaba mendji, namkaribu, namkaribu wakana bara. Marahaba Fakri. Amma watukufu, hama ndeli mwonao, linu ndele vazi, hau nambe ka ndele vao lahe ntswashenda bwana harusi Hadji Mwinyi yakaupvesha emdrumshe wahe usiku wa leo unu, usiku mtukufu halisi, usiku wa mfumoraru. Yapvo nge wanu ndo wanashe wa bibi harusi, no wananya bibi harusi, nano wadzadze bibi harusi, ndo wabalia ele vao linu, wakodja wapveshe emdrumshe hawo, mdrumshe yatukuza mwanamme hawo, nane mwana hawo Hadji Mwinyi. Yapvo hama ndeli mwonao watukufu, namna kawaida za ndrongoo za andaliwa usiku wa leo unu. Ngadjo ndjia mbapvi humoni rimoneseni mababa kaya odo wabalia takrima inu wakaudja wapveshe bibi harusi wahao. Eze ndjema, heri na baraka, kamkwa, heri na baraka, na mwana, na mwangaza, mjira kusha. Haji Mwinyi. بسم الله الرحمن الرحيم. Sitrendelea na ndrongoo za aya za Kur'ani sha ndo ngarambao, pvanu ndapvo ramba ridje nizo, pvanu ndapvo razesheya. Yapvo rikaza rambe ukaya, leo usiku muhuu, usiku muhuu wahe ndola inu, hauka nde ithibitishao izo raka rahamba ka Mnyezi Mungu hadjaaliya, ngaritimiziyo emiadi, ritawa emakalima Mnyezi Mtrume hamba ukaya, ze aya za mnafiki zo ndraru. Handani ke mwambo hadisi tso ndrabo. Eka fanya miadi yetso imenya. Eka likwa amana yetso ila. Amana zo zindji. Yapvo leo le daho la Mbuni. Lamba limdjuzeni efami, enyashando, ukaya Mnyezi Mungu hadjaaliya, le daho la Mbuni, lo kalina ndrabo, lo kaotsi wanafiki, watekeleza izo ikao nde zahambwa. آية المنافق ثلاثة. إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Yapvo wazitawa, wadja wafanya miadi pvanu, ngarimiliyao Mungu, holiyo swali ikao, iradja raka unikiwe miadi iyo, ridje niyo pvanu, sasi ngasina muo. Watekeleze miadi. Ngaridjo ritse signature lelo, wazee. Wo kwana ndrabo, waonesa ukweli wahao. Wo kwalikwa amana wo kwaili, hauka ngamwonao ka esha tsonga, ba uwa ya zingara kaya, emdru hadji, ndo kaya, eka rende mika mrende nayi, yawe eka menye eka li amana. Iyo nde maniya, na pvao wadjuwa ukaya, lazima huwadje pvanu hasibabu ya ukaya, ba uwa pvahe ngena ze swifa izo, ye umwandza, ye umwandziza. Yapvo lazima hu, edjuwo mbuka mba nafasi. Kwezi tengwe djitukufu, leo tsi usiku wa uvumbua discours zindji sha ngamdjo nikalisha radhi. Holiho ngamdjuwao ukaya, owandru wonyi malaho yanu piya ngamwadjuwao. Owariruma ngamwadjuwao ikao watrendwa ni Hamada Isiaka. Ikao nde mdjomba mbaye wa le daho la Mbuni. Washangiriwa ne mavala ikao ndo watsongeza pvalo daho. Hauka daho wandru waume. Walo Maulida Ahmada. Walo na Hasani Mmadi Hasani, Papa Aiman. Yapvo wawo utsoshiza. Yapvo ndo wariruma ridje wabuza. Fundi watru, fundi Salimu Mmadi. Holiho ridjuwa ka pvanu pvapvo, ngapvo mze wahatru ka uwo, nde mwandziwa wa Baua, mze wahatru mze Rashidi. Ehe. Ngapvo lazima mze Rashidi lelo, yadje yamkaze omharuma, yamnike nationalité, holiho ngaridjuwa uka Radjabu wo mwana mdjomba, sha holiho mze Rashidi ngudjo ngena muo, naye ngudjo kana muo maha mindji, yapvo Salimu Mmadi fundi wahatru mbaba Usufa Salim, na mze Rashidi wo utoshelezo le daho pia. Kwezi watukufu. Hama nde kali rarumwa ridje ho dahoni hunu, holiho daho djitukufu, daho mbuhudja, hauka hundro shioni, baishe leo siku wahamba, yohamba eshiduwatsi sha mze Tambwe, sha hundro shioni. Yo haram, ho shioni, hosoma Kur'ani, hamba hadithi za Mtrume. Iyo nde maniya, leo rilo hawishi, hamba hadithi za Mtrume, holiho ridjuwa ka mdrumshe, mdru mtsauwa wo Mtrume nde hamba, ha ndrongoo nne, nde wema wahahe, nde kabila yahahe, ndo utadjiri wahahe, yapvo mdru mtsauwa heze ndrongoo ikao ngenizo. Yapvo nde maniya leo hadji yatsauwa, Baua, na Baua tsi Baua, sha Baua nde lahatru no dahoni hunu. Hauka Baua yo mendji, sha pvaha ikao yo kangalishiha. Sha le Baua hadja litsauwa leo nde le Baua la Baua ikao lizalwa harumwa daho djitukufu hama nda linu. Kwezi watukufu. Holiho tsamba kale tsi kwamba ndrongoo zindji, holiho ramba zindji ne maghafali ngao mendji. Ama, hama nde kali ridjuwao, ke malaho yaliyo mayili, ho waswitwa waho wana hawo wayili, watsanganyiha wamba ina melazimu wafanye ze habari zawo hata ziwaswili. Sha, ngapvo wadjo ushangaya. Pvala ikao lazimu ke pvala rione bote ne ze congélateur, ati nde namna iyo. Na izo suka kazidjadja. Sha ze congélateur, ne ze frigidaire, ne mafuba gaz, na izo pia. Sha ramba indola ya mdzadze na mbaba. Kao mdzadze nde yatrende, ende yabuwe congélateur. Ende yabuwe conteneur swamahani. Haina sha kaulazimu shike pvanu. Sho wadjibu shitrende ho dahoni. Hasibabu ya ukaya kadjadjo djo utowa zindru zihuwa manizo, rizentsi serehini, ari rirenge gari lotse la pili pvayi, wanu wendza calcul nde mana wasuli pvanu. Haunuka ketsi towa ngamdjo eorewa ndami, eurengo ndami. Ngamhontsi hata mdorumia, mkena mwirume. Holiho, wabaki nzi utshashi, nge lazimu waredja mwezi hazi zao. Sabu wazili mbapvi ze faida zo, ze congélateur, ze frigidaire, ne mafuba gaz. Mbatsi djo shanga. Wani wanambia tsena. Ndrongoo za bote na djawe, mwana mwadja ustaarabu. Ngapvo milala ikao, iyo, yo meu. Sha ka upaha hudiswe malomwe, yo uka uhe couleur ya rere ha rouge. Yapvo nde mana ikao kwezi. Waono ukaya, holiho nde ze nguo za bibadji zinu. Ngapvo wakazi wao zihwi djana pvanu za mapesa tsena pvaha, rudjo yatowa pvanu apvasa. Yafanye mithali yahusu eyambwao toilette, ili yadjuwa utsauwa isho yandzao. Hauka we mwana lelwa ni mafundi. Watsudjuwa ngwa string udjana na iyo hatwari. Pvahe yatsauwe isho yandzao. Yahule isho yandzao ka yandza pvahe hijabu. Katsandza silimu. Yo handza pvahe makeup zidjo ka sawa naye. Katsandza mtumbwi. Yo handza izo pia nde mana ratsauwa ka na wabalwe mapesa. Wanu wazoweya pvanu karudjo hamba ukaya inde la mdzadze mwanashe, inde la kokoli, inde la djama na mbaba na mdzadze sani wangaliya juzi. Watsauwa uka eka zidje namna inu, riritowe mapesa ngro, uwo mwana yalelwa, mwana ulo na daho, ari pvanga so shioni. Yende udjo yandzo ya mbe, ndo udjo yandzo ya wahentsize, idjo kiri kazi no pia lazimu ya wahentsize zo pia. Yapvo izo pia ni maana unaka, na rizifanye en gros, kartsi za udo zetaye, uka pvala djau, pvala djau, pvala djau. Yapvo eze ngo zinu kwezi, zidungwa, ni riali ziwi djana tsa zinu mapesa kwezi, ha? Sa ya lu, ya waziwa, ya tabanu, ya fungwa. Riali ziwi djana. Yapvo, wa djemdu pvanu yadja yarenge. Yusuf. Sha ngapvo, akawa mwastaarabu. Uwa ilila, hadjira baua. Wamba sha ngapvo wanu mabo wapambe. Yo djwa mkiye wapambe wakao tsi wo dahoni. Sha wo karibu no dahoni. Yapvo wo, na muangalie zile za lazimu. Yapvo eze sinia zaho wapambe, ribaliya riali ziwi 20. Ewa. Uyo wapambe. Haya pvo kwezi. Ngarombeao Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu adjaaliye. Ngeni radisa ro. Neni rishukuriyao Mungu ro. Sha la tsamba ngapvo mndru mdzima lazimu nimvubwe pvanu leo. Ngapvo ye mwananya mwandzani wahe. Ikao hapvo mdjini Panda. Uparwa Salimu. Ka wo mwananya wa kweli. Ya lazimu nderi mmadihi leo hata hadja makale utsinivubuwe, nguvu mwa Salimu. Na mimi Azali. Ngami shahidi yaka kweli, lazimu Salimu ne yavumbulwa, haukaya, zilongo za kaudji zinu pia. Eka hasa, ngarohao, yo amba tsobwe telefoni yangu, nikembiya mdo, na mtsutsa mdunge Facebook, sijua mwaka wala idinisa. Hawashi na hundra djina. Ndole zo mabao izo. Yakini ya Mnyezi Mungu. Yakini ya Mnyezi Mungu, mimi ngamkubali ka, e mwandzani wa kweli, wa Hadji Mwinyi, e mwananyasi, Salimu, Salimu Mziani. Salimu Mziani ho mdjini Panda. Salimu Ali Mziani ho mdjini Panda. Wo mwandzani wahe wa kweli, wa kweli, wa anizishuhudiyao, heze telefoni zindji, yakaunipara harumwa zilongo zinu, hata nezi wasulisana na Salimu. Yapvo pvanga pvo she itrendwa ya zuri shifanye pvanu. Pvanu leo Hadji ngudja rasimishiwa no wazee wahe. Uka rangu ndo usiku wa leo, ngena signature ya djudjwa hitani mana djo ukaya, ithibitishao, she ikao sha dju, shahe manotable, nde mana ra mwakari mparaje, hosoni mwele tengwe kwezi, mrambuwe ka kapvadja dhulumiwa ndrongoo, holiho hatekeleza, za lazimu zitekeleziwa, ho usiku dja leo, ye urengwa, habaliwa, hanikwa ze radhi, fundi kwe tafamba. Hanikwa ze radhi. Ha. Yapvo baada ndo kamba ba maunda honi. Sha Hadji Mwinyi rangu leo nge notable Mwanzaza, mdjini Mwanzaza. Nazi ushuhudia, Hadji Mwinyi nge notable Serehini, nasi rizishuhudia, Hadji Mwinyi nge notable ya uprésenter midji yahatru iliyo mili, hayina mahala yadjo ukaya, hauka midji yahatru, yeshi ye dola yahahe, kedja ishi ndola hasibabu ya mna djau, sha yeshi ndola hasibabu ya ukweli na uloziwa, yapvo midji yahatru ikubali, leo rikaudja rinike e nationalité. Ndasema kwamba ka leo, wallahi billahi, eka Mbeni Matswa shenda tutsi. Etsine na tayo. Na iyo ne shenda karabu waze Mbeni Matswa shenda, hatrende hunu, rangu saa 12, hadja, hanikwa fundi, Salim. Sina kwezi? Sasa tito. Ewa. Bismillah. Mwenyezi Mungu ajalie kaya Mwenyezi Mungu aramba ukarambe ربنا هب لنا من أزواجنا. Mdjomba, utsudja za mdjomba waho, kabisa marahaba. قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Mdjomba waho. Mungu nadjaanlie ndola inu ikene baraka. Tudjize mdjomba. Leo waho marengo yenu na Mungu. Ya pvili ya wamba ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Mdrume hotulile roho ya mdjomba waho, mdjomba waho. Abonge. Mwana, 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 mwana. Haji, mwana nya, Mungu wao, yende jadi ya kaunda, kaunda, baza wa, arwale la pembe. Asi pvanu Mungu nadjaanlie kene mwana sina, haina mafungu ya tuhuja, Mwenyezi Mungu ya swarifu, ikejuma uziswarifu na sina. Mungu wa sera ili wanisa mzalo wa Hasani, ndio hatu, hata kasi zitulenda zizidi hamba, hamba, Mwenyezi Mungu nadjaanlie. Si dumu, ndole zaba rikozi ba, mwa watu ndole mutaswa kwa zaba mwa. Zinkara, zinkara. Zinkara, hundu wa rara tsayi nufuzi. Ini ya waza. Zinkara zihukumea. Kara hundu. Ewa. Ile enveloppe ya humra dju. Ile ya enveloppe ya humra mbwa. Laila handani la waze. Ewa. Laila kaujaba handa himira wanawashe. Suwetona. Suwetona. Na. Ewa. Ale miraru towa zuzi tsano mbili, ala. Baba, ile ndio waza de miraru. Amin. الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع إذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ذا القوة المتين، استقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد. Wele bwana harusi mkuu. Wele bwana harusi mkuu. Wele ni rai maritiko humpepe ya gani. Chef en chef. Il y a pas filmé. Il y a pas filmé. Voilà. Wangalizi kademi ridongao. Hama ndeli mdjo kasa ritimizi ya mahafali haya wada kautekelezwa ni mababa wa serehini. Yapvo nge apvasa inu, ngaridjo ulinda ele bora laho wanawashe. Hahudja rende ra filme ye ntswashe nda kaya wada yapvehwa, ya ramba wade mbe. Kaya wada yapvehwa no, ni mabwana harusi wa serehini. Yapvo watukufu ndo tso stahamili. Hau ridunga harumwa ze nyakati zidjao izo. Mwana mdzadze ulozo, Amadebu. Yapvo ngorambiyo dje kwezi. Bashe mtsoma, na mrenge hiri, mrenge hiri mumwese. Mrenge hiri mumwese za bana kesi. So ula kabujidza hafu. Asha, mapapilo twaweza. Na mabilahi. Nge wangalizi madeheli mwa kaoridunga. Ngarendao no tsengelea hulipvanu kaya de mbe, kaya wenda no ufungwa. Mbe yahe ntswa shenda. Yapvo nge ngaridjo waswili ho pvahanu kaya ode ya funga dera mweneseni. Ntswa shenda kaya oiba endo ndo baliwa ne mabwana harusi wahatru wa Sereheni. Kaya ondo hapvuha bwana harusi Hadji Mwinyi. Sha ngamdjuwa ukaya si waharana mbe haku apvo hotsengelea. Utso tsahari madeheli monao, namna inde mbe ntswa shenda. Kaya oyende ne, ende no veshewa bibi harusi wahatru, Bawu wa Mdru Masaya. Kaya ohakwa mwe mdji mtukufu wa Mwandzaza Mbwani. Kaupveshe ntswa shenda yahe leo usiku wa leo unu, mfumoraru, ni bwana harusi wahatru. Ha, sha mi, mika isunria, bese dabo ilida kami Mwandzaza. Madeheli monao, ni ude mbe Hadji Mwinyi, kaya ohende no uveshea bibi harusi wahe usiku wa leo unu, Bawu wa Mdru Masaya. Yapvo watukufu, tsuka utsahari mwoneseni ha mukhtasar. Ntswa shenda yao usiku wa leo unu. Mana mwambia nukana mbe ya ntswa shenda ya shughuli ya Hadji Mwinyi na Bawu wa nilo mdjini Mwandzaza Mbwani. Na banda, leo nde ntswa shenda ya shughuli. Shughuli ya ada na mila. Apvo hata mpaka dabo. Ardhi yao ya mtrekatu, na katwa saa tena. Insha Allah. Apvo nge wangalizi watukufu, kaya wadi kama mwa kaoridunga, harumwa le daho la Radio Konkoni. Oliho ridero no mwonesani, nkoro kaya wende no ralwa, ne madzadze no wanashe wa bwana harusi usiku wa leo unu, kaya wapvwa mwe mdji mtukufu wa Sereheni, wakada no vesheya bwana harusi wa, bibi harusi wahao Anfwan, wa Mdru Masaya. Oliho rimwonesani ile vao kali no vehwa, rimwonesani ne ze takrima kaya wadi zatolwa ne mabwana harusi. Rimwonesani wadjau ne le bora, kaya wadi le dono de la remwa usiku wa leo unu. Yapvo ritsuka udja rimwoneseni ha mukhtasar ye mbe. Ila rambao ya mbe yahe ntswa shenda. Kaya wende ne uvehwa hunu mdjini Mwandzaza Mbwani mabwana harusi watukufu wa Sereheni. Yapvo hata mpaka dapvasa inu watukufu ndo tsombushiriani usiku mwema wa khairi na baraka. Mungu yadjaanlie ko pvahanu mlio nganyi wanono hanyu ntsi pia. Insha Allahu, ridje ronane usiku wa saa tsena. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.